Чӑвашсем мӗн авалтанах хӑмла туса илессипе палӑрнӑ. Ахальтен мар ӑна республика гербӗ ҫинче те ӳкернӗ. Халӗ симӗс ылтӑна 4 районта кӑна ҫитӗнтереҫҫӗ. Раҫҫейри нумай тӑрӑхра вара хӑмлана урӑх ҫӗршывсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикинче Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин пысӑк делегацийӗ ӗҫлерӗ. Тӗп ыйту – хӑмла лаптӑкӗсене ӳстересси. Ҫӗрпӳре пулнӑ май хӑмлана тасатса тирпейлекен ҫӗнӗ оборудование ӗҫлеттерсе ячӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Дина Кустова каласа кӑтартать. 20-мӗш ҫулсенчен пуҫласа кӗнӗ ҫакӑ симӗс ылтӑн туса илес енӗпе, хӑмла туса илес енӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. 30-мӗш ҫулсенче вара ӑна ҫак пысӑк масштабсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсенче туса илме пуҫланӑ. Малтан вӑрмансенче, хамӑрӑн килти ҫуртра, пахчара. Вот унтанпа 80 ҫул ытла иртнӗ. Халӗ хӑмлана республикӑри хуҫалӑхсем 250 гектар ӳстереҫҫӗ, 95-ӗшӗ тухӑҫ парать. Ҫак лаптӑка пысӑклатас тесе проект хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн 2025-мӗш ҫулта пирӗн 2000 яхӑн тонна хӑмла пуҫтарса илмелле. Малалла шутласа хурса ҫӗнӗ оборудовани те туяннӑ. Вӑл симӗс ылтӑна тасатса гранул евӗр туса тирпейлет. Ҫак предприятинче куратӑр ҫӗнӗ технологиллӗ линине. Ӑна Германинчен илсе килнӗ. Унӑн производительностӗ 1500 килограмм сехетре. Ҫулталӑкне вӑл ӗҫлесе пама пултарать 7000 тонна таран. Пирӗншӗн, конечно, вӑл питӗ хӑйне май хаклӑ та и хаклӑ укҫа енчен те анчах та мар, продукцине туса илмешкӗн лайӑх технологиллӗ лини тесе шутлатпӑр. Ҫулсерен хӑмла тата хӑмларан туса хатӗрленӗ тавара ыйтакансем нумайланса пыраҫҫӗ, теҫҫӗ Мускавран килнӗ хӑнасем. Эппин, республика экономикине тивӗҫлӗ витӗм кӳрет. Ҫынсене вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.